Hola amigos, aquí estamos con un video más. Esta es una lavadora de la marca Samsung. La vamos a desarmar para ver cómo está la estrella, la araña, el spider, el flanger, como lo llamen ustedes en su país. Lo que vamos a hacer es quitar el alambre de la puerta, seguro de tapa, todos los tornillos, este que está aquí. Quitamos los tornillos de aquí atrás, estos dos de aquí para poder quitar la tapa. Luego vamos a quitar este tornillo, ya aflojamos esta aquí. Vamos a destapar para ver cómo está el estado de la estrella, la que sujeta el tambor, para ver si hay que reemplazarla algo, porque tenemos la secadora. Vamos a limpiarla toda para poderla vender. Bueno amigos, ya está listo. Sacamos lo que es la parte frontal, quitamos todos los tornillos de alrededor, desconectamos todos los cables, mangueras y sacamos todo. Visualizamos el sello que esté bien, rodamiento. Y aquí está el spider, ya lo vamos a sacar. Tienen que tener mucho cuidado. Esta lavadora Samsung trae como un nivelador de peso aquí. Eso trae como agua adentro, a veces trae agua, un gel y unas pelotitas pequeñas de hierro. Esto, si ustedes lo sacan así, no va a salir, se va a partir el tornillo. Yo recomiendo dar un poquito de calor, calentar el tornillo, teniendo cuidado de no romper esta parte, y así sí van a poder sacarlo. Vamos a ver si podemos grabar aquí. Me hace un poco difícil. Vamos a ver si podemos aquí la cámara. Bueno, allí como pueden ver, no sale, está muy duro. Si yo le hago fuerza, lo que va a hacer es que se va a partir el tornillo dentro de esta estrella. Algo que no queremos, porque vamos a tener más problemas que porque estamos desarmando toda la máquina. Hacemos un poquito de calor. Ahí ya empieza a aflojar. Bueno, después que ya está más suave, procedemos a sacar los dos. Está un poquito duro, pero bueno, ya se está ablandando ya. Vamos a hacer, ya sacamos dos primero, vamos a sacar estos dos, vamos a sacar los otros dos, vamos a lavar la estrella para ver si está quebrada, si está rota o es necesario cambiar. Bueno, continuamos con el video. Bueno, ya logramos sacar. Miren el estado en que se pone esta lavadora. A veces no sabemos si la ropa nos va a quedar limpia o nos va a quedar más sucia de cómo está.
Esto es detergente, suavizante. Son máquinas que se recomiendan usar siempre detergente en polvo. Perdón, detergente líquido. No usen detergente en polvo porque pasa más esto. Todo esto lo vamos a restaurar, vamos a pintar, lijar, a limpiar todo. Bueno, por lo tanto vamos a veramente a limpiar la estrella, a ver si encontramos algún defecto. Bueno amigos, ya sacamos la parte, la limpiamos un poco y no la vamos a instalar. Vamos a comprar una nueva porque está muy rota. Miren cómo está. Eso no va a durar absolutamente nada. Por lo tanto, vamos a ordenar una pieza nueva. Continuaremos con este video más adelante. Bueno amigos, aquí continuamos con la reparación de la lavadora Samsung. Ya la secadora la tenemos lista, ya le hicimos servicio, trabaja bien. Ahora vamos a trabajar con la lavadora para hacer el combo, o sea la pareja lavadora y secadora. La otra estrella la sacamos, la limpiamos y como ustedes vieron en el video estaba muy rota. Ya ordenamos una nueva, ya nos llegó completamente nueva. La vamos a instalar y la vamos a probar. Vamos a instalar todo, a cerrar y a ponerla a lavar. Bueno amigos, ya terminamos la lavadora. Como pueden ver, ahí está centrifugando. Tenemos que armarla completa y ya. Eso sería todo. Espero que les haya gustado este video. Las personas que me siguen saben que no hacemos los videos desarmando, quita este tornillo, pon este tornillo. No, damos específicamente cuál es la falla y listo. En este caso la lavadora tenía la estrella no mala, pero no podíamos vender la máquina así. Colocamos una nueva, ya acaba de terminar el primer ciclo y quedó súper, pero súper bien. Cualquier pregunta que tengan, no dejen de hacerla. Yo rápido les respondo. Y hasta aquí llegó este video. Vamos a esperar que desbloquee la puerta. Estas máquinas son muy buenas. Cuando tienen la estrella nueva, excelente. No son caras para reparar. Las computadoras casi nunca fallan. Yo he tenido muchas máquinas de estas y ninguna he tenido con computadoras malas. Ya terminó, desbloqueó la puerta y ahí está, bien centrifugadito. Espero que les guste bien el video y no dejen de suscribirse.